Ansu Wumogusi. Monchimulia ondizi TV ngukwali ndivene ase entunda yende imeyomoroverio bwetakia imambia bono asomogeni oliatwaganyete abera wikirana ime studio kialiganeti bene ase ugotomanyia igoro yomoroverio omojia omoroverio bukorwa chisemi gotia aso kana komumanya na boigo kwene kinga obeire gako gakora emeremelia boneta koranga practical is a priority, yani atokoa emeremo yani umwana kumanyigwa na boigo gokora emeremelia amonjolia mange abeire gago korwa ase moroberio which semi korwa ase moroberio lia oisano na isato inye omoroberio omojia kigima omoroberio tobwenda tekonya kwinyolia na kwemanya ase oboime njira ende teyo yo kwemanya ase njira wekirano otatiga koleta abamanyi na boigo babwatani ase chisemi astubwate omworokia Lameka Osoro Nyakundi kurwase skuru area ya Faith Kendege Primary and Junior School yurabega so imemoroberi bwensa kimambia bono ka yale nitibene utumanya ase oboime igoro yomoroberio oyo askulenda boko sangana into tera somtanda ito Facebook Ndizi TV News Digital asenseme YouTube Ndizi TV News tera somtanda ito www.ndizitv.net otanyala chinsemeronge vere nainye amatuko atano na vere ye wiki boyo sangana into tera senamba ito SMS 0792192834 obe sangana into tera asentira boyegelia WhatsApp enamba neyo eyo wakire buya umorokia karibu sana ime Ndizi TV mambia bono yes si faida yo muriria na hara ukuriria asiri tuko litangani wose inga kintangani tumanyango amalie tago aye ningo ngayokorwa eskuru yabo igo ngayigo toka biya mono job mangi litangani biya mono asengencho ya umano itenya sai atuanjiri litukulia lero tuli moyo na ndembe ya mono asengencho Ndizi TV mwategete priority asengencho ko ngadi bageri elinde to kwanere abagusiba minto ose Kenya atlacha soyo ko umuntu bweke gusi amangana ya CBC okwambo linko ngere asenganche ningo ankoro kwa Lamek Osoro Nyakundi ngonkorwa ekenyoroge korukunga sigona 1 ikego toka ime ya kamera ward ose Kendege sub location ime yo mugonjere location manga sub county ime ya Nyamira county no mwarumunde by profession na ande currently ngoko bara gasi ane ase school ko Faith Kendege junior and primary and junior school no ande no deputy teacher tokunya kubwatira nalia ndega torenga abana baitu basukire masomo ere buya kigima na kwali nebene asomoroberio bwensake mambia yabono ewenka na boigo kwabere gokwale niwa netimwingima yensakia asikolende gochaka asenchira ya bene tumanyango omoroberio noromujia omoroberio o CBC litangani CBC asoboikeranu ninkieke eko emineti na boigo otumanyinga CBC ye etobauti nereliye egatia CBC nomoroberio lia 0844 system biya bono job sokumbolia mangana yo na manenge ndege kyabeire egasi nkongwasa abantu abange uki understand baka nawe buna tukukwana abange mbabwate changamoto kumanyanga CBC nkieke ko gerege nteke igogia chitetu kafra abange konyantra kemanywa bono imeanuna ndatebe CBC nomoroberio litangani CBC ni full asiba toko iweke mundu weke nyamorero okoro kwanga competence based curriculum competence based curriculum competencies was a competency competencies ye to kwana igemine tinga chi skill usobo manyi omuntu abwate erinde
aranyara okorera egento keria amanyete n'obumanyi buria amanyete buya mono bono kurwa serie tanga compete egeterio compete na kero kero muri omonto race utagitorereka nga kwarereka ko bumwe wose kwabere kokoro kumugwi asenge jwa kore egento kikero kende buna gegetakire buya mono kubwa omwange na barabu bono omonto oyo okorokwa omwanafunzi yakaraga gosoma CBC ntotagete korora nga asegento keria okora ogekorire buya mono igo muroberio CBC no muroberio chete asenge chiama na practical omonto agokora na koro kyubumanyi bwaye maiso marore nga ekeninya are kogekora ere buya kigima tosuka asense mwendo taraenda asa tambi gotogani omuibuli na bara kunya kwibulinga ntwaro abana ntindo tekanya bale school balete bitabu bimakiri kolende nache koranga bache gonsabe ngoko bache gonsabe magena ntara manyanga inkieke etofauti nereliye abaibuli kunya kwibuli inki bakunya tosabera ebintu buso mwana gosabu arete yanga ngayiba gochikoira nara kunya kwibuli totebyange etofauti egati omurubeli oli omukoro okabeira arorobwe chisemi noyo oromogeni biyamano 844 oya betere placed ne system wende ya renge korukunga 74 oya renge 7423 7423 eye so monta renge wika class 7 ogenda 4 years school ogenda 2 years high school erindo maya kande university ose another college ase miaka 3 ekabari placed na 844 1985 1985 nali 844 tegetoba fully egaja asibona twachagete 844 omwana akogenda mpaka standard 8 ogenda form 1 mpaka form 4 ogenda na 4 years university lakini bono nabo kumachikorra ng'omuroberi omukuru oli okarengo 7423 no bwata mangana geti ayare kogera kero kende omuntu onyara okora ekia okora iyegerete kero kende bwata bagakambara abakuru bali chimasonari bono iga bagakambara abakuru bali chikapenta ankagete ng'omuroberi nyoro baeterete no eno omuntu okorete class 7 yeri enkoro litachi kogendera gochimotwe no eno gosoma kwaya matukaya na ne bibilia abakonya agosoma onya ko elaborate buya asensemo yigesongo lakini matukaya onyora nga 844 ye ibintu mbiri ya secret bana mangano korosyango kuna kyango abantu okonyora nga bana ba matukaya tali mono tatigana ndi goika kole kosi eskuru na ndaga ende kosi amago chigo train wa mago chaka kumanya lakini bakonya nga liri wetra wood wakinja alengo maso na linja alengo omuntu na bakora 7 agenda nya kubwati fundi ende ga practical yonyoro beire fundi 1844 kare ya chigocha e can narrow down to only education yebon togote bange content e kabe exam oriented bono omuntu okorigereri iba gukorigereri practical ingi okunya okora okorigereri unga ingi gwakora amatemo ase 844 omujana noro ya twara omutangani ndatebe gose difference ya roro iba taite ko rusibono na CBC 844 ile exam oriented iko bare korigereri litangani amatemo paka nanu mwana gakorera amatemo muri ataite kumanyanga ingi kwanyora egaikera bakekerengo kenda baibuli bagutianira abana nga onye turi wiki magisi aya turi gocha kuona chikesi chikabucha abana bakongea kwengenta geko gero mwana akonyora nga bunatia nero chikogende skuru onyange gento keria promise tukuruka taikero kiabwate omwana cha kurigi chinchira chyo kweba jira mangana ali atebe twa guchikomoberanka gero kendo ligengoli gero kendo nywesumo ondogenda igo ondo tige skuru kwanyora nga onyori barua byokurikwa wetera atari kwira na guchienkeria ali no bwoba nga nkiago chikokorera igo bono muruberi yo CBC orotokatagete matemo mono na kibachencheria libagari liete tokuruka exam wegesongo bakaruka assessment etoga assess omwana na ende yebone tubwate continuous assessment tokuna kurigereria omwana ande mono etokumo assess through observation tokoranga omuntu oyo skill yabwate inga kyako yetumeka bya ngakitoko yenacha eliakore gento kie acha kobo omuntu omuya obwekonye gochumutwe tokoraria sare buyonye namangana carpentry nyinamangana masonari onye omuntu ga uchikoba gosine mechanics engia twamunacha pakoba mechanics 844 arona matemoka tokorigereri KCP inkia bwata na ndito muire school twararia paka kwanya omuntu akoende course kero kende tarenge yaye inare difference entangani etabauti yende akabere CBC
nere somehow expensive bono ndateba sibono ine difference lakini na nobe kero kurigereria eyi ni gere expensive goitera nkwambo uri mu kuri hagotuma mu ibo mwana gotuma ngoko omwana otomuki buna ataka tumiwa bukonye kero mu yeti for 4 talenge bona singincho CBC etagete practical home science into what home science enkora kira abana nae chinjira cyokuruga chinjira cyokuruga mangana deep flying shallow flying ono umwana ugatumirwa nyene ngoko naende tatiga bayibuli bayito ba charity mwana tari gotumwe ngoko nabo konyora ngakero kende na bayibuli gusaba na bali class kiria di bakabara atumukira umuntu egetari kiengo karete anda abana bategunga bono ndikobwate practical togokora about cooking in home science bona abana bambalenga tuli etole 30 bayigwana ngengo kere go 500 shillings kero kende bayigwana nga let us contribute to 5555 at least togore ndiki togore ngoko ngoko ke ko yago ruwe ngima umwalimu yo mworokia kurugune go chaka konyenyu kurune okaraki paka yakarangwa deep frying kumwamuma ko understand nebinto binda senginjo CBC ere enkuru echete senginji ukuru by the way piwali CBC aje ta senginji ukuru eta etako koya mangana ya makura tugutetwe omwana amanye nako yekachinsaga akutumeka amache n'echumbi buna bakuru baria tali nginjira otokaranga chinsaga tubukanya mafuta n'echinyanya lakini barada wisana n'echikasa chatoitire bamanye ko yekachinsaga na machoka bamanye igetega usenya karuga buna yakayeke chinsaga bamanye ngaki chinsaga echichaga kunekirwe nerigoma chiaya yagera abantu barugo bukuma bwiki kusi no bali ebyo sinto akora that is why bayibuli ba abana batumwa chindagera chike kusi mwana ngo tumwara bali twagenda twagura marabwani chine chindagera chichike kuru umwongo twabayikira matoke nya masabo ekibando chindagera chichine natural cyari ko yekujiro fresh ku mugondo unlike ekira tukubura ku chiduka cyabo sosi tokwa abana bone tabauti eyo enka kitenga ne imba yeroche wetera CBC ne expensive kwa 844 omuchando ndolenge CBC mwana yani 844 mwana tare kwa gosibuli boko chori kya gokora omwana ni gare nkoba narod asinge content eriyoka ya mo direct ya zinge njabe 3 kwa nyoranga okorire kero kende paka na leaking of exams ukora ibure asinge njara after uwita matem kwa nyomwana wetira matem atari ayaye wetira kero kende supported gukorwa mubuli atete gutumeka all means argo mwana yo wetira omwalimu usine principle takorra all means paka bana baye baitire mwana kwa nyonyorere point gete chikumuira kero kende gusine medicine asata wenete yagero genda ecourse andi itaringe yaye lakini ega ulimo mbokoba wetera to kuligereria umuntu wetwararanga muntu ni gare good at what at masonry muntu ra good at carpentry to mona champaka to make sure nga twararinga or inkia wene tawakora na kitu twarete class dasage kwe guchia cha isato ndogwa science and technology STEM ndogwa social sciences ndogwa arts and sports one chisa tunachigo chikumo grade torenga kayagwane muntu no mwana riada omuntu no munye gitari real oso muntu yo no muntu mu artist yo chikoto chora to dikorete buna bona ma to dikorete biyaiga nkagetenga lakini 844 oyare ko make sure ngo wachira ali aso mu buli gwete osasa ebikota ketune biranga libya ono talent ya hoteyo ni titaba utinda kwanire ase una kwambuli chisato okay goro kwanira amange ekwabe nabo kwabo kwanira igoro yumuroberi olio kabwa obwate isano na ibere inye ibere isato ani 74 2-3 system ekero kuba gukurigereria omuroberi oyo no muroberi OCBC okubweka nankoro by the way ngochera no ose no tuiranire maana otra ndiko manyanga etokale kwira na maega tumanyango no tuiranire kabisa asengencho mere monere konyo wa skuru twatugutire ase 844 omwana gari okore mere 5 yoka ase primary level emere me 5 iya mathematics English Kiswahili social studies and CRE umanya kugatira science bono
emere munere yasiekereire iri arenge mono practical subjects art and craft neye mo ya practical subjects umuntu agochora kabisa job umuntu agoje bunori gago isaranse agochora bunu isaranse te bakago decorate ne chikare chi paka nane yango begete ekine kewe kon I'm very sure na no muntu okorete gazi yema he must be employed akamenya gochokora ibente bono gente kika futiri wambani mwana utare konyori baka otherwise okonyora umwana mukagende to kosomie sabu umwana rere kwa sign kochora achogo umuntu muyo wako mupira lakini umwalimu achiko sporting ane umuntu yagochora lesson ya ine biranya konyora tindi bono ri baka ya tokire umuntu iyo nabwati chinsa chokochora egento kende ntu abwate chinga kichi abana bare kogenda gukora imichezo wako emipira umwana gotora ki talent ya yegeti okwara konyari chinsa chiko kuchia PE physical education omwalimu bwe sabukire omwalimu bwe gesongo chi singenja tagetukoranga na matemuaria apimetere lakini taikori talent yo mwana oyo amatuko bona libagerio yatokire nebi na biya kabeire litia iko bono muroberio uri mukoro ongorenginga abantu aba corona ikagotebanga na kike ko tubwata bagakaba gotubona igabatara ritaya ku masonari tara ku carpentry kingo kino moke choma nyantinye ikere tibuya na yakotapakange class ibere yarenga around 99 ndatebe na korito umure mukuru ku akim na konyo atinda yegwata buya art craft and music na karore my sisters yabanene bagosona chianganga basona bakaniji sama sakaraisi miti arabaga tumekire chingaseti basona na nje basonere takasati ke gazeti ke sagama sakaraisi miti bono impractical yarenge kuna nago kinana nyora chigwale nkaminto chichongire anyore wale chongire buyega kabisa egachongwe karosi wengombe egachongwe karosi we simba that is impractical work yarenge handwork ebakarukire my sisters na wale ko kolega siyo one kero kuligiri dero matukaya ebimbi yarenge skuru my sisters mbaga so nyine chitiun barosi swenta barosi chikobya barosi bitamba tukwaro na nemeza dero mwana 844 toko mutebya kwa gentekyo but in CBC bono generation yachire ngochire okore iyo because no to ikirawo bono to iranire keri okoro bono our learners I want to be able kusona bono igamangana teachers umwana bakurige sindani emendeli hanga saro chire bobe unlike 844 umwana konyo uniform ya tabokire oliye fundi ye charrani asao para yente keke ego toka higo na bongo ngwanjira nanga we have now gone back to the 7423 system ere buya kigima kurinde kero kuba kurigeria umuruberi uri mukoro ntaite turaba tukwimurikira se obwengi ake na bingusanga nigati abantu anemono ataringa njene gete class 7 ngagende school yo bwalimu nkabo mwalimu na igete class 7 nkaenda asing ingakiri ntwanchire nkaenda asinya gitari nkegerigwa igoro yo bunyagitari nkabo munyagitari class 7 bakuminga ngakiyari konyareka ni myaka elia kale umuntu ari gukora class 7 yobo no mwalimu no murayo okabere bwense ya Kenya Daniel Torotich Arab mwekero kubwati umurobeli umugano ebuya nyoranga niga abetega wika ose class 7 agachaga so school yo agachaga somi nabo yokobu mwali mbare batachieti no ene bali tayire mpaka bono iga batachieti no nyane college ose no ene school ya seko nakiyari kunyarekana bono nabonda tebenga anda masoma kale ege kugere nagotenga sorry mwanchumureli Ndizi TV niko twende kusanga no mworokia yowende tutumanye amange nemono igoro yomoroberio o CBC omworokia Lamek o Soro yes kwa bero kwanera ningani twatikere tukwanera anemono igoro yenchira amonjura bera ko bana boigo ekikiare koirera anemono omuntu akora class 7 kurende obaka kwewe mirimo eremenere nairesa itanganinga ento ekanat chake to kwanira no eno muntu bono iga bagaka nabange na bali abakuru ake baigete class 7 baga drop out of school batachite konyo ali baga joko gendera omuntu olia paka na mbono iga onyumine tinga ne class marenge
agosoma no ni Bible naenda ye translate andike songo bagosoma ekenuke buno musongo ekenuke kabisa naenda go get translate kabisa bona iga but to como kombe a muntu uyo with our current form force umuntu uri form 4 bona yana bokonye umwana okorire form 4 bona iga lakini igisonga agosoma kabwate scratch na bokonyoranga na barasome mutei bono ye translate erebi ko manyina ta understand it but umuntu uri standard 7 yenkuru in fact ya understand it na ndago translate inkinda tebe igona bokoranga umurubiri oyo o 7423 umurubiri ono nabani bakabeire igo bari gutumikana ne mono tingo tebanga knowledge yabo bari gutumika mono egento bari wa plan ne mono was wisdom ipaka no ema okuronda ateba bwata bono iga akombali bakachiera ntamuri ana no ene ntururu abalendo bwati story na class 1 takaletiki achiti bone njira bari gutumikana ne bitabu twacha goikera bono iga byakabeire ngakiri na bokuma chikoranga ibitabu bya somuntu uri go kumanya gusoma abantu abamba bwate amangana maya gusoma soma na kabere serious aya naende ntebe gento kende kiragerenga umwalimu uyu ande ukorite 7 yakagenda ubwalimu kaje kugenda na college ensi ya very civilized kirenga kibuna bukuna ukia ensi ekuna go change from day to day bona bokonyoranga no inchi bono iga ama P1 holder chusiga serikali yatangaza ga scrap P1 I'm a P1 nimba the certificate, but I'm not going to be employed as a P1 teacher anymore. Eke kokera ensi ya change libon. Boni mildi ngana andensu kibuna bon nasu kete upgrade, ngakora upgrading in diploma ba tebete, na ande bon nalimbo ata matumaini. Eke kokera na ande bon nande bugu na bugu chikokia, na andonya ba tebire nga otherwise diploma na ande teri recognized. Ande suka. Iko bono kudinga nenga kieri buna bare kwanjirwa. Mbai gete ba okora 7 umuntu gicha kurigera unga na bwate interest lakini ateberanga CBC aje to kurigera nganki isaine ndiye bare kurigera baranga kamonda kanimeke good teacher barigera ba munacha buya sometimes bara mwana ne lesson ne class ime barigera baranga kya present ba mu recommend ko be teacher bono ga gosobu ne ran trained teacher kwanya anga singinyira ne bari mbande mbai ba ko compete na bara ka kende bari trained ku chinse amo umuntu yawe opportunity ega ikirango enda bali college umuntu agende college osome college kare college unaga enda ige college yako to admission uchake kuri umushahara kwa serikali umanyi no mwalimu inenga kiyo bakarushyo umushahara oli otoba kaikabona kuno gukore college okwe appointment letter straight to work wachako chiga sia serikali bakatuma bakarushyo bakachaka bono gukora na no mwaka komenya kuliku wakiro gukorebere itatene bakabona iga we are country currently to bora na miaka 13 ntana karole gasi ya serikali bono iko kirenga kibuna buguna gukia singa kinjiro nabonda atenga inga kiri mbanje barabunga kuwakora 7 qualified pia teacher so long as you got interest wika twali kubeka oboroso kegima ase enganeye elinde tumanye ngaitwa rure naende ngaitwa beire to ikabono twabito ikasensemo iyo moroberio o CBC tumanyango omoroberio yo CBC mense ityo ya Kenya ase ntire yo tobeka ase ntira erendonge mwaka kyoyo obete gogo chaki wanaende inse serikali ereri naende gwikira bono ngaitwa beire to gwikira na aso gwikira ni omoroberio yo class ile ngatore bono iga miyamano mte job CBC na boku machikaranga na ende kuna karokende njenda atebe ngabuna barochi nga noro kabeiro bakarengi nga na ende karokende na boku bwata nsidi ukayibata tiga yuge gento gechenje ti hono iga ni rieteri CBC lakini orale ni rieta chenje ti bakaboro content yeri enkuru yarenge 7423 bakayireta bono asenginchi ya demanding yenga kitwa ikire mbai gete bagatanga mbabwate gento bakoro moske uruke mnyata my president ye tunyata bata about the vision 2030 vision 2030 bakayerigereri bakacha kobeke mikakati bakitora akol baketo kuna twaike vision 2030 eko ya Kenya yabona neta kire ko ba developed country one of the developed countries eko ya still yet developing otherwise ndora ba developing mbono to tatera bono bakarigereri the vision 2030 bakarigereri na 21st century yetu ikire bono iga bakanyoranga
ebintu bikogenda at a very high speed bakaranga better baini include CBC egere kiro umuntu akapchi ne century yebona gataterine ya 21st century 2017 bakalaunchi entege ko CBC umuruberi yoko ku CBC karoba launched 2017 bona igo mwana osomete ochakire tu CBC igari grade 8 bona iga ege kogara diribuna kora 2017 2018 yagasuka na again reta goje pakasa ikire grade 8 bona iga iko bona iga to deal away with the 844 system. By the way, I was a teacher handling standard 8 science, the former 844 system. Ntu abasiye bona na ne bitawo bya ne bya 844 otherwise na chakire kweba sina tikete eka my lesson notes na gutumeka bona igana boko nyangana chitikete eko gara na abasiekia class 8 last year bona iga and pure in CBC igo kurutwa chakete 2017 we are currently in grade 8 tubata bana grade 8 na 7 au bona bakuru junior secondary primary level ni ku grade 1 baka grade 6 okay asigo kwa berete banga ayune gatia monchulia abere gakorwa asomurubirio o grade 8 ento batokoranga obutantanu anemono igoro ya grade 9 bate mwana lekora grade isano na iseto grade 8 and form 1 sekulende amonchulia abere gakorwa ase ensemelia yomurubirio OCBC kolende ento batokoranga etangutamu omwana yo grade 9 iyo tigare skuru yo boroso grade 9 era abega ko ende skuru ya secondary okomusana ukavaro ngatumanye ngwa kiserikali beteko na chingane ambiamon litangani na bara kuminga kitokonya ukwana grade totoro ukwana standard ose class una 844 nelio njoro litangani the difference ya kogera koru 844 kuvuka gocha CBC mbata gatakomeke great difference at least yagara na nini tuna bali to adapt bwango bono they changed a number of terms to are go to make in 844 una bono dinga ne tonya ukwana grade 1 grade 2 grade 3 initially was formally to aga to make standard 1 standard 2 according to 844 CBC kareacha wakati bono we have no standards yendo to ga than grades grade 1 grade 2 grade 3 na kogenda dala inside into aga to are nursery pakotwa na pre-unit. Bono gocha change chikara ku pupil 1 preschool pre-primary pre-primary 1 pre-primary 2 nero PP1 PP2 on in short eko mungu na bokonya gutumeka PP1 lakini mate itebe in full na bago sinyo ko understand bono uliango tutela sense media nursery mtu abwate amangana buna kindergarten playgroup ayunaro wikira bono ebinde mbere bya tugutetwe lakini currently bina tugukwana iga nsari asitwa karukira nursery ebirasi bere recognized mbibere byoka ko garanto agatware nursery twatwara na pre-unity lakini rende bono igam PP1 na PP2 pre-primary 1 pre-primary 2 bono playgroup nero ngo exist yere but chini ya match yune ni anchira nelichiko bose eye numero beli skuru era anchira ni akole usenga kia temanyiri ne ministry lakini assumptions inchira rasi barenga some schools ngo korachire most the private schools karto tari kwebisa most the private schools ngo korachire lakini with a limit in terms of age omwana yo playgroup agoche skuru kare 3 years akore 3 years ocha na ba korre orientation to trate ba ocha o korre orientation for that whole year ka also pre-primary 1 according to the serikali kare 4 years bono muntu yo bwatire borongenga inkia bweneta ko kore school umanyi wa mangana toileting umanyi wa mangana otherwise ka ocha ka PP1 ne content
kogera toilet ni umanyire nkiago kora umanyire teacher ninki such like bono igo currently una kwamba uli baby class play group baby class ya kabeire bono ga play group nere chiskuru lakini chini ya maji serikali iliko organized mwe hiyo otherwise when the officers visit schools they tend to separate them na ndeba wega somehow separate indagare mbako bamanya lakini officers mbara aware mbari chiskuru Okay, tutukata singane ntatara nda tambe elinde toko konyo muiboli boigo kumubika boronge asumurubiri OCBC emyaka emeronge yukuiro mwana eskuru nereriye 4 years myaka ene nere myaka emeronge yukuiro mwana eskuru achake pre-primary 1 kahare 4 years achake pre-primary 1 lakini rende on the same not job anataka ntebya abayibulia yakogara nintwe nintwe abanyana abana yezera kana bekora 4 years na ndo umwana unabatakira maana enda 4 years lakini buno mwibuli egaro na ararigereiri nere byo umwana achake school na play group eyo inki umwana yakonya kuenaria adapt environment ya school egero bone kare transition bono gucha konyora riata kirego so PP1 taliriro lyo kora home school transition okori eko gero mwana uriya kurusunka wocha play group kare 3 years ukugora atemare kobesegi kumurusia singi na komarete class not easy watema kwana kumwira ngara adapt o create friendship na environment ya school bono kawe ka PP1 umwana yako chaka masomo straight amangana scripture nibono maso soma te byare bito ndwata masos ejichiko gara abandi kwanza tobwata po handwriting wetra tare koba exposed nebintu byogo bwate ndelikongi aba masos bono okonyo umwana uyo bwatire karamu nalire bya kawe ikastire PP1 okonyo bona akurika controlled writing controlled writing bona bagote unga ikeria tali yao onyo renge sharp abakonyo lika 1 akubwate karamu buneta kinga kabere turi ko murwani ko runga boy okomo boya ogende school bunonde bwensi instead yo kuganya 4 years umuntu yomate n'umuntu amanene 4 years nari yo chaka home school transition mochanda no mwapo yo mugima achaka kumanya toileting na nini achaka kumanya ninki school bono konyanga na behaviors chachake ko bachimbe ko mwana yo konyoranga school ya sako konyori mwana binde abara jako bibuli otherwise asengi na boko nyabiru umuntu amanene kago chikonyori binde binga bikasari nabucha lakini ana ri ukoro play group abakonya umuntu ya adapt environment ya school manyenga kyama chiko ya school wali PP1 bo umuntu akogenda na masomo lyuka erebu yake gima kwa tobekire boronge askulende tokiranira liboli na abaingo kobolia ndo zo kumusana na igoro ya grade 9 ngaye koba ngayibono serikali yabageko anjira na ebe na nkuru mu chakano mtu achari tunya guchanda nanga no grade 7 ngaye guchia abana abo bale grade 8 bono iga ko bagokora mangana abo amatemwa ba grade 6 goji 7 nkuna gutwa lenga maswali bono primary ba kodi kwenda bale junior secondary ngi bago chiko ngaye guchiko ba domicile sit in the primary ground sit in the secondary ground again dengi arete changamoto sana na maswali ya mange cha assumption chigacha nechi proposal chigacha chinyinge no abago tigara primary no abago ganda secondary ukunguzana ukaba paka task force yakabeko iya chitugata some information iri ndege ya serikali chikumanyanga yeko ya domicile but you came to realize abanda abokoranga mbabo ate plan of course ko yera secondary asenje na secondary bagacha konyora umurobeli yoma tokoro ku 26333 26 ye 333 ye bono okonyoranga 6 ye yaire ile primary bono 3 ye takira kugenda secondary lakini bakachikulia bakanywa abana aba obale abake kemyaka naende timayo sengore wol monolizing nja kabere school high schools omwano yako chikoba puli school high school aiga sa chiroro cho mwana rule grade 6
ochire bono totebe grade 7 lakini secondary ground no ali ne form 4 engaise bono we osengangina bono abana aba ba form 4 abara gutumeka aba ba 7 bube we kabara guchiko batumeka bube ekagere myaka ye age difference ikabaga no tiga abana ababera primary asibanarite barasuka egera kuba guchiko secondary ya iga ground onyore nga at least na boko nyora nga age ya biru mwana yara express at least nere igerera sa kunyara in terms of kero kendi yoko report lakini form 4 siaba na bulli mwana yo grade 7 chirende yo sisenge nchao boya tana anda kulira age wise na banga no mwalimu sita yago kumoroka anko ya asita yago kumreport one kagera bakarigere in fact wise linga kigera domiciled in primary school kuna ya beto bono niye nero grade 9 ntubwata liswali in grade 9 etogendera ko ye retain in our primary schools etoko ye shift to secondary schools chi propose na archachire chitalinke unabona abande mbatebanga no bono iga ntubwata form 1 class as a high school secondary schools form 1 yabango shift vale to form 2 batie class iki abakonye babwate MT bono batebanga no abana aba grade 8 bono gatubwate baguchikanda grade 9 let them be shifted to the secondary school ground but you occupy the current form 1 class egere otherwise bare reduce cost sio baraki chokwa gacha in primary schools because sokolgere nande we keminatinga we need to add more class as a primary ground ichigwa accommodate abana na ba grade 9 koba ko tebanga baganda bachigwa occupy class in the current form 1 class ine proposal entangani na ande yende njacha bagateba apana omaete otobwate 26333 bono ya 26333 3 ya junior secondary lakini ile primary ground toko ye shift to ayire secondary moina troji to change system bono yego jikoba 26 what 2624 eko gari toko jiko twala nande 4 classes ase secondary bitigara 2 bio kabona se primary ye junior secondary bakarana ne ngwa affect the system ye ekina ane bana kikagera bagatebanga no abana bako bari retained in the primary ground bagenderere grade 9 bago kura matema grade 9 bamako ba shifted to secondary school ground na ndi tukumanya mata wa serikali yetu na tukumanya bune konya ko chenjikira litko kwa kuna ndi flood pandemic ya to wata omo CSC ga neto butko kana liago security amaru nga school ma biteriko iguru bono na ga tukumanya kuruga igabuna tutene ne igare ya toko borania mbaga the end of this year tukumanya na ndi ngiara kwa ekugera na nabo konyora na ndi to accord this year itoleske Christmas December to kanyite school chigo January onyora tebre no tigabaga ndi secondary ground igonga kulingana na serikali ya ituna trends bagana ko make day in day out nturanyara go conclude ngabono no bago chikobera lakini as at now a conclusion ingerenga primary ground ya kobera but we never know what will happen tomorrow igobono igaro let the parents prepare aseda ikeyenga abana batigate ko primary ground but if any na araba be prepare ere uya kigimando chinga na bange bati astoigo te yumonchu mulio Ndezi TV na otobwati wetera sumtandao ito Facebook and Ndezi TV News Digital Asense Media ya YouTube Ndezi TV News wetera sumtandao ito www.ndezitv.net chinse meronge bere na inye amatukatano na bere ye wiki ase ndo chinga na bange bende otobwate mambi ya bono Walter Rioba from Embakasi following ndo chebo igoteresa kemuncho good morning Job and Frida from Muranga niko tuned ndani ndo chebo igo Evans Onduso akundani Amos Martin listening and watching from Saudi Arabia thanks Job Maangi ni Kasio Mumanyi from Igomaki Jauri Ben Tar Kilwake ni Ben kutoka Rungai let's make our country greener Simon Mumanyi from Kanunda let's make our country greater una gatia bale tubwate mambia ya bono aswigo mwanchu muri Ndezi TV tawo tebinga na usanga ntokerengeli kyao nabo yiga mabodi ya wetera asinchira elia ya SMS number
number 0792192834 sangani tokarengale kyao imambia yabono nabo igotomanyia ngayenda tobwatia imambia yabono boigenjira WhatsApp tuachire ase chinchira chekere na tukorukanga CBC gatokora ibintu ichinchira chekerero boigototomire message wetra sinzireria yomtandao o WhatsApp 0792192834 ndochenga good morning Kerandi Dennis aka omosori wege susukorwa Nakuru City Salams Club niko ndani yomoroberio obwensake mambia yabono liboli linde tokobachitokoswa amwalimu twabitokoranga twabitokorera igoro yomoroberio OCBC ensemelia yoboroso ndogani kumanya asensemelia secondary abana kibaruri grade 9 bachikwenda ase system yabono secondary bono chisukuru echinto naletenga nigo chibagire koba national schools, county schools, tukatwara boigo extra county schools, na boigo chiria chichi county bose district schools. Kolinde asomuroberi bwe OCBC ngaki schools chira chikubagwa. Na inaro na mabolyo na nyonya koibori tolenga abana aba after grade 9 ko after grade 12 kwanza bange ba focus grade 12 ba ko grade 12 abana bakaiba gocha gochi ngakibontora ko tumanye ngomunye gitari ingo mwalimu ingoki lakini zende ndobata pathways togojiruka pathways gose chinjira jiri togojigotumeka kumanyika lya y'umwana asawetera bono after this grade 9 abana bango chibale ko ranked ranking no aya asira I want to say seemingly go chere back na hende ranking ye na beta era in terms of numbers so figure singa 1 2 3 4 lakini ngo chibale ko ba grouped depending no mwana asa korete buja three pathways echi ntobwate pathway entangani ekoro ku STEM in short science technology engineering and mathematics omwana ya uchikorigere kubuyanga asemereme ya kora ntubwaje ntujebwate bono iga grade 7 8 9 tujebwate Jones June numura tubwate science tubwate humanity tubwate language tubwate arts and even sports ya gara PE nero bone merme yons bunako na wahe kora gocho wikare grade 9 koronek no agote gukorunga ayo korete biya science ayo korete biya humanity ayo korete biya language ayo biya mangana sports bono a pathway entanga nateba science technology engineering and mathematics iya kabere ntobwate tokorokanga humanities and arts humanities and arts a pathway ya gatatu ntobwate creative arts and sports bono mwana samangane michese na kumyoka nemepira na kyaro watu uchikorigere omwana yekera bagocha konyoranga okorire byamangana ya ache science abako mu categories nsema science nekera onta etogocha egera ngotebinga sukuru kigero kenda gochikocha amangana ga okora bya humanity na arts amanya kurworate unga aibona okorite byo purify tota kego go study the humanities or arts akorite bya arts and sports ayo korite byo ta kego go study sports aminyo kama mangana sports mangana api na mungu abara chiko mwana mo pi na whatever so ekerbono tu abwate chi school we national schools extra county tu abwate county schools even sub county schools by the way chika tutogoli njange nye akini bono iga chipati wetu bwate isato chuka mati tuko joka karto manyenga omwana oyo era school kyako chiko study ne to kan science yako chiko study school kyako chi national kusini sub county bono una nachi gakoteba ekera tutara ke implement fully go secretary iko egento yekuno goja ne chi proposal chinyinge lakini dende na chipa chi proposal ngo ikire tware wave ngaye kolete ngaye rochi ne batogoteba ngaba guchwa stukira nande bachinja prapt bire bakora akwana bire bakwane nande twabe kaiga twanje kanyaki akote gasi bono buna bono almost ke Makoa. Moske Makoa ya na propose tinga. National schools to host the STEM students. National schools. To host abana bali bakoreta mangana sciences and the mathematics. Ya STEM born science, technology and
mathematics naba engineer alafu extra county na county schools host humanities and arts echo ibere humanities and arts finally art craft and sports ema yakoba hosted na sub county schools wakarati gaigo bono ige proposal ende yachire ekotebano we are going to carry out what we call random selection random selection yenga kiego jigoja oba go jigo isara sabo kabanyana ba select nde bamanya kotebanga trojuna bantu bata kisi school ya itoga a class ya kisi school Chonspi chire class ya kisi school chabo nyambaria the national schools Chonspi kerokende na boko nyora kisi school wete biringa ayibona abana pos piba stem accommodate na nyambaria accommodate na barabo ba stem na chi yani bago pick batanga school gete echichira deal na stem students school gete echigo deal na arts school gete echigo deal na humanities bono bate ba wonja okora random selection ine proposal ende achira according to mahoa yani macho bono karachia chikwende chiachire ibere chi proposal chiachire ibere we are now waiting yeye bago chuko tumeka the most effective one ne ndiye kuchikoba ose with there be any na ndiye proposal ende raje the third one tumakore ye koba picked lakini asat now chi proposal jindo bwatenga either bas categorize national schools just science technology and whatever egere sub county and county chi host humanities and arts na sub county schools one just itonsa chi pick the arts and sports Erebu ya kilima Montumurele Ondizi TV ni goto netego sanga no mworokia Lameka oyoberega otumanya amange anemono igoro yomoroberio olia OCBC no mworoke kurwasa skuri ya Faith Kendege Primary and Junior Secondary netego kwanera asoboime igoro yomoroberio OCBC skorende bunatokuba tokunyolinga enchera yabene bali ababuate abairi asensi ya Kenya muri asechinse kya ngumbu enchera yabene yotuma chibesa ngwetera asogotumeka umtandao olia o tap send wose application ya tap send elinde kwa nyolera app ya tap send genda ase umtandao olia o Play Store genda o download app likiringa tap sender obe goko itumeka asogotuma chibesa askolinde asentira bene buna omonchumulia Ondizi TV kikwa bere o download app ya tap send tumeka promo code beka elieta Ndizi TV kero kobeka Ndizi TV ni gokoba gokwiranirirwa nakobeka chibesa $5 ni gokoba gokwiranirirwa $2 tap sender nerenchira yabene gotuma chibesa mwanchuguro Ndizi TV abono turachikwandera asomotimoko oromo kekolene tukwirana ndogenda usanga no mworokia Lameka Onduso tobeto kwandera asobime igoro yomoroberio oyo OCBC. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia tap send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia tap send wakitumia promo code Ndizi TV. Download tap send kutoka Google Play au App Store. Tap send, send more, spend less. Ine kwa beri gukoria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Guse Star Shop ebyo gotoke miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chiko tumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi
asebali nene kurutinsamu cha Kisi kogenda Kisumu asamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyumu cho Kisi na boko bakirisi mgwetrasti namba chabo Gusi Star Shop nidukore gene asoko gule bintu bikutumika sige kige tambe asiri gulidense agerera Chombe chiboli hani chatwarira amageja nda nteme ko chisibika kabisa kage teboli chisibyo go sibia engombe imanya ko banga tilikoleta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne ngana mageja kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke chianga chitigale tata atali angana ngo sibia njombo minto abo konguna nyori ga chombe cyane ho kikabwata mageja mange sana oro nataka ngandi yesabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora kabire yiga basi nchisibie misati tichibuati tichifatara mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya kuigwa nokemo nkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni eye gusibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata aba nekuruko eduke yego ruko enokem agirofet egotoka imeyo mucho bosongo sita naende bono engoko kwandete engoko ndoche ngi yaga iga ngokeye omuiri getakagura ne nabwateire iga igwa na kikale enter ndebwe kainde bono chiana chiri gaiga nepete na kicho chikagala echiana tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro mugaga misati amaliogo ye chingoko nwali ndagera wataba chindagera chingoko no chire chindagera chiombe no chire ekena bono nenda no kinayo chagire ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi sendo yao tiango nyoliga neligo liliabo taliligo lilio kwa boy neligo liligo kwa no mubuko umugaga misati na maene abusi wataba no enokem agrofet tinkolie balieteri ayenda iga enokem agrofet diabo diasoire misweti kangenda nchikolie bona konko ende ndora munna malisera buli oli mugondo ende motebi ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malio gaya none ndagira yechingoko echi namaine talira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo cho Kisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono niko bachakiro rusagi rwaborondorogia imeye chinsamo chiri cha Yogo ange na Yogo Primary wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet one harvest at a time. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Monchumulilia Ondizi TV ngukwale nivene ase entunda yende ime yomuroberio bwensa kia ase toendete kusanga no mworo kia lame kuruase eskuru elia Faith Kiendege Primary and Junior Secondary asabe otomanyi amangi gorokia mangana arengete chisemi chiria chiesukuru anenemono chisemi chiria chia CBC omworo kia lameka osoro yobe otomanyi amangi anemono igoro ya monte libo igo agendrete ase ensemelia ni matenga mwendeta kuimania ase oboime askunda bokanda usangana ndo tasumtano ito Facebook Ndizi TV News digital asensemelia YouTube Ndizi TV News wetera sumtano ito www.ndizitv.net hasanyora chinsemerongebere na inye ama tuko atano na bere ye wiki mworokia na kwa nivene ase ntunda yende ime yomoroberio bwensa kya saweto kwandera amangi kegima asto entunda dotarenda ase
ase umutimoko wakwanira igoro ya monjeri anemono akero chiskuru che secondary bono tirachi kubaganwa gochikoba kubwatekana nemeremo umworoki wa arachi gosomera ase kolende amabolio na mange ndo batokoranga engusanano asenga ingobwenerete gosomia eskuru elia ya junior secondary ngobwen abali mu ba primary osena aborokia be secondary bagwenete gosoma buse aborokia bali basomerete chisemi che secondary obutanta numbu ababo nakibono yahikera ekaba engosano na wegendrete paka no rembona onye gukora etere mitandao timaiti nekerota toke chi platform tia teachers alena ase mangana Facebook na kiango engusano negendrete no kurama nankoro uri guru sana kati ya bali mu ba primary na bali mu ba secondary also the upgrade teachers versus the junior secondary teachers abona bara bali mu ba secondary piwa lakini bara etere ja si junior kugera bakurama nanga ande primary mbali ebokwando ababa primary bakurama bagendrede junior nga mugwati content yoko somye umwana uyu bone ngusara ne inegendrede n'abantu batakere ko ya address kero kende mbali bali chi platform chi teachers arenas kero kende babwate amamulaka asego se TSC se Ministry of Education lakini mbara koraba egente kina boye ko ngusara no eko garabona igabuna tugukwana abantu bagendera kwandura JSS students n'abantu ba secondary in fact njya ikande gati ya ilibono batahita ko scrap P1 course kabisa bagateba abantu bose pe batakire ko ba diploma holders bagateba bono no NJSS ni takire ko nyo abantu bale CBC compliant ekagera bagatebi P1 teachers na bachakirete P1 teachers they went back to college. You have to go back to college again more competent in terms of CPC compliance. We committed ourselves. We went back. Bali tangani bara to 3 months. Tukagendo I enrolled at the St. Paul's Nyaburu with some of my colleague teachers. Kenya wide. Otherwise, bara to akora public application. Kera tuakora application bagaturangeli college mbali mbali. Unabona nje bandangeli the Bishop Mahon Turukana lodwa. Ngachikoini kwa yankanyora asa yango tumeko almost 4,000. Okogenda walk nokuirana. Chwake sabu nkanyone konsana. Nkaini kwa ninya okore transfer. I did a transfer ngaja St. Paul's Nyabururwa. Where by now we start part time. Tuakore course hiyo. But to how many pledges go say promises. The moment mugokora inuni hot cake. Mugo chikoba absorbed directly with junior secondary. Okay, na hande batataya otherwise. Kuna moko na teaching practice. Aya soko ba posted teaching practice no ko appointment letter. Inki job asekela ko enda college ntubwate categories or classes cha subjects. Tubwata category A na category B. Category A ne bwa subject chiae na B ne bwa chiae. Lakini first year kora some mirimo yose amu. Ko yo kabere kwa macho kwa ndaita A go se B. Kere wa kora buna bono nje na kwa option A college. Ye go di na mangana sciences, mathematics, science, agriculture, what. Option B ya kwa na CRE na social na ni tinji quality. One kerana te ugenda back to college na ndako kora diploma bono ngakakanga neli ya nengo chikogendera ko so mi manye tayari nkanyaba konte ya pana etuta etu mwalimu wa holistic holistic means omuntu maede everything utari go chikonya ko tebanga timanye tia bagante you have to go back with option ili wa tigeto ta korete college era bono uchokora bono ngagenda option B okora cha art and craft cha music CRE social studies ngachikora 90 noroje nindo holistic bono ege kugera nimbwata mangana A ngakora ngagenda B ngakora na bande bambuye kaino oyo okorete B bono A akorete tukamanya in fact na bibi eka tu alirete learning areas chia jina CBC tukanyora nchonsi P chitu ku study college nganyora china tigete ama na bonda te bunga bono somi music inta somete
bone ga bakangira ni college ngo chekere ko primary yoko kana mwakora sharing kwa wandos to chikunya gukana ngati ko nyara bona tukaira nabo igonga kora chonsi chichitakire ande chile CBC bona ga but they have never said anything concerning our upgrade. We got to talk in the interview. They give us only 5 marks as a score sheet. Mbanya got to consider. Tukama wacha kutoka nyora, the secondary teachers. Ekere tu kwa about this content. Secondary teachers iba koranga ne fight tu bugate na barabo. Roche already barabo abe employed na internship. Mbaga entre strike already. Barane si gitu bugate na barabo inga negas tu kweligeria. But in the real sense, ama ene job. That is why ngotebanga no hato kuna kujifunianga ACBC mbuyage ndrete. Our current junior students are suffering. Na it's like to abakorete piloting lakini to abatukutire. Igotari say ingo create. Lakini to abatukutire eke to kwaneke maene professionally. Inkingo teberanga to abatukutire. Ntebi mwalimu uchieta ga study osengi Swahili history example. Osengi Swahili CRE college. Abarimu aba mbali ba 844 system abari go study only 5 subjects. Umwalimu tutarenda atambe nimbwate liboli nekero konera content aborokia abali abechi school choboroso mukagenda mukegerigwa igoro ya CBC enyele Kabisa. Liboli mbwate nga akobwate kana no butuki bwao aborokia baba bere akoretwa junior secondary barenge secondary. Bodi maete mbaro konyora nga babe to kuri school no ne myaka 5 ya etete baka so internship. Aborokia aba bairwa maorokererio ACBC bose barututurio kai. Yeah. Naendeli boli rinde kubwate kana no butuki bwao. Chi university cheito chiense ityo ya Kenya cha chakire ku emburensi chisemi cha CBC asa aborokia be secondary. Nama boli ya bere. Walimu aba secondary mbara ba trained on CBC. Totally. Eko gara kendi updates into bwate kusinkonya watu daily. Secondary teacher tayo chire ko ba trained amangana CBC. Even from the word go naona amangana introduction about CBC balimu ambara ba introduced. Ekera bono to ikira. Oikira bona to gukwana iga. Omo cabinet secretary tadi mo captain se oyo ndo David Njengere mo CEO na teba ngabali mu mbale bagendrete Machakos TTC bagendrete ko trained abono be secondary the JSS teachers about CBC iga teba last week Wednesday ekere ba bwate inaugural annual nini symposium Daria teba ngaya ngabali mumbale mnyamaka Machakos TTC bagendrete training about CBC ba secondary. But we ntori kabisa in agreement na andi tarato koni using an eke and bagendrete go train. Eko gara even in universities bono igana ne content yabo tera in college tera in corporate CBC content. Yeah. Bono iga igori boli kwamboli ngabali mu ba very trained mbara ba trained. But for the primary teachers, we are very trained. We are going to touch it upgrade. Apart from that, primary teachers, Corona CBC achagete, mba achagete CBC training. Iba kuira, abalimu every holiday. Kere holiday, abalimu kwa nabali CBC training. Whereby, abako nyabako teba abalimu balowa 1 to 3. Possibly, batoke. Baba trained the whole week. Abalimu babere batatu. Batoke baba trained of which mnabona ngonda atego sine school yaito kali yeta ko yaroseria to make sure I hold you and Mr. Lamek na Mr. So and so bachi next time na ande to ko time fulani abangao bagende so we have been equipped na ande bono iga egento yoka kende retor ronda tebe retouring bono iga onye JSS iba otanga ba training egento nge ba koroka JSS retouring retooling then bona libanya ko ba introduced mangana ya CBC akake gesa ya chagete lakini rende bono ekera ngoligereri arobo yabuya abari ba primary not primary teachers aba bali moso upgraders
abarimu they are so competent to handle the JSS class kogera bari all round na ikintu ketinata tukubori ngo mwarimu narosomera Kiswahili ciari college umuntu no 844 utana kora art and craft utana kora home science utana kora music kana bao kora kurwa high school kurwa primary E5 and high school etakari kwando music etakari ko cover home science na nini asoma kora ndi university asomera Kiswahili ciari ogu come back to school ugaiga bono field of work ate gubono ayoko gande sabu some JSS mathematics some JSS music some JSS karo kende same business usata and craft umwarimu oyo namaene nabwate content yarate y'umwana oyo again tabwate methods methodological approaches so chinabwate as a teacher but the content delivery kerike bao koranga bako kanga content master of content by the way na kingo teberanga abana baito bono igatwa gatugutire onyemba gweteri bagapo grade teachers bandura abana aba ebale ko bandura better than it is now iko bono abantu babwana kwandura njengo teba as at now primary teachers but not just primary teachers bali bachira upgrade ekogera bono babere shaped fully esaidi iri batabete bachire bakiru musasa baweneire Kwanchumulia Ondizi TV ekune kerengerelio kyomogeni jemambia bono tale kerengeri Kandizi TV okora kwae anene mono igoro ya boro kyogwenda tegosomia ase skuru etioja junior secondary aso bwenge kegima nagani kumanyanga omugiro no gendrete bwa boro kya ba junior secondary taweto koranga skuru chiri che serikali ni go skuchinse mo chinge batabu ati bali bagosomia ntama skuru chiria chabantu nyene bose private schools chiro churi tangani ngoko handle junior secondary nabo igo ense moyende barabumba ndate nechisem chi private schools nabo ntanyare goteba choice akogara I cannot cover the entire Kenya I want to lower down in back to my school. Yeah, your school. Because it's a private school, it is sponsored na Full Gospel Churches of Kenya. Onye chi school chinde chons chikale wakorabuna into but I can sample some in our zone. Also ekogara nera chinjira accessible. Aba alimu aba ndiye serikali ya wete directive nga at least 2 teachers. Na we co-employ private schools ngatenga nchia we korete effort yo konyora 2 secondary teachers over degree holders but wete batakire gosomia secondary lakini bakare to primary ground iko kire primary ngagetenga osekire private school nebwate at least 2 teachers ba secondary kwenda kulingana na serikali the directive of the government kabere kera chi meeting ye chance chiko ku CBC trainings private schools like my school na go tevinga go kolera effort at least yatuma every JSS retouring nkogenda toni twakora training iba tokoria okay secondly na buku machikoligere ringa yaba mumba bwatu bumanyiboke yani mba bodiro bumanyiboke igoro ya JSS lakini akane profunga private schools ngote machire as compared to public schools ingi yako rangote abayigo public schools yoko nyo abali mbaro abange mbali baikira abandi karo kende retirement ages bona boko nyo bako handle the JSS classes rende buna a backup go supplement asaba babere bachete private schools abantu bakwandlo JSS na bona in my school nto bwata abuna gotebi 2 degree teachers plus nto abeta lucky in our school ntunya to sponsor the 2 of us one and the other one baganja na saga nja kabakuna still tore ground kiabo toga entreta ko lega sia sibara wa to musharo rendo to ko lega plus mbata takara wansiga sinini at least ka to pack to gende college because to cheto akora upgrade we are also among the staff ego andro JSS because to gende
Okay, erebuya kigima singa ebirori bigenda takomnyoka kigima ntaete litangani ora kwanera annamono igoro yenchira annamono igoro yenchira aboro kia bako babagotemwa osama temba ko babagwetera nabo igo obe gukwanira orwo baseme cha sabeboli nabe gukwanira nga liboli lyo mwalio be gukwanira buni skuru yawe yaliganeti asenchira ayukwa asuko okwena no muroberio OCBC se gukora chikorwa enkwana yao yo mwelio gukubwatirania avions bitatu ya se chitake chisano chitigarete bia muno yo mtojo amatemu na botunaride ndu amatemu na ende na bale ko exams 844 na tebanga ne exams ya manyiri nowadays into what exams CBC terms elimo liabo to what assessment assessment na real place exam bono lidintwa na date 44 abana twale okolia abana gusenkira umutinya matemu kireta mu matemu to namba ile ngakwa bete namba ile ngakwa korete kira umutinya lakini bono iga kulingana na serikali emanyete assessment ile continuous ntubwate matemu specific no reka roro talibu na lidia bono iga liditemu specific emanyete elile limo inajia elimo yoke inajia in every grade lakini bono mbabegete bagotebanga we need to assess students with pupils regularly the moment na so class na cha assessment eko garo mwana nda eta korankia kora in my lesson observation inkuligere lyo mwana oyo nga onye naka project mo eta inkia gokora in assessment ingendre na babeka in groups discussion na assessment ingendre so I have to write a report on what I have seen in these learners not even learners a learner eko yangu deal na individual a year problem nowadays na gotebia among the challenges teacher ratio in a problem teacher learner ratio okonyo umwana wabata abana abange atari kunya ko handle individual una CBC whatever CBC nda okora yo monyene ndori kyo okora na nesuka so yonde igo lakini kwanyo ina class kibwatu na 50 pupils was 60 70 umwalimu tari kunya ko handle again a challenge yende the government needs to add more teachers mani pawegera baba kana abana aba at least kero mwana ikireke bona igo assessment is continuous to ika end year ya every level ntobwate amatemo ayako ku assessment ko PP1 PP2 PP3 PP1 PP2 grade 1 2 abubona kwa serikali teri kunya kubonda na grade chimono sama na assessment abwe tuko ba assess into abanyene kawaida to ka grade 3 omwana oyo anyorege ndego ku assessment number ko registered na NEC year kinyume na ya to akakore ko mai omwana to mai da ko register class 8 bona ya grade 3 omwana obe NEC ni umaita NEC ya mumanyire onyor ya assessment number oyenge your national ID number bona ye NEC number assessment number na ringi identification number yaje it will track the assessment all through from grade 3 mpaka ka grade 12 na it will track progress yo mwana oyo bono assessment number abere registered na NEC grade 3 kawe ka grade 3 and yango korare amatemo a project ya grade 3 kwa rabana ba kwa busa chichiro kwa rabana kero kende bato munga bachimorete chikotoni bachimorete chibunia bande bari ka chibunia ba koraki ba cha chichiro ba clean ba jinya gitari ba clean fundamentally eri learning again reta na assessment again reta o take place to ave kira max ya be poto ko etresim ko se wetra computer ito ave kero umwana yo suka 4 still grade 4 moiso na ndo korea matemwande grade 3 ago comprise of consist of 20% grade 4 20% grade 5 20% aba 60 kaweka 6 grade 6 kwanza matemwa yako te grade 3 akurukea Kenya early years assessment na araho kora grade 3 amatemo aya niga gosetigwa ne kiombe kiane kibose agosetigwa ne skuru eyene ke goset ya upload as a photo into to download
twa abana bakora bakora twamaya goichira nanda max yali ko through phone twa batumire photo a max yali umwana ya anyora 13 out of 20 nkumubekira aga direct assessment number yaye aba kept bone record yari tainibwa na nekenyene kulingana information nago grade 4 nando gocha goiko kora na neck ya set na andi tume the same way na andi tubakoli na andi tutuma max amentwe grade 5 the same amentu out of 60 ugocha goika grade 6 amana wakora matemaguru kuma kipsea Kenya Primary Schools assessment na yandi na ku clear inya kuane Kenya Intermediate Level assessment lakini kipsea na ya regular pupils abareka waidambo ata na bakolia na icho ya max yali uchali amanya ko out of 100 bona umagri out of 100 ayago chikumu transit ko 6.7 ayakilea na kwana ntubwatege ntoko kanga IEP individualized education program kinga ndreta ko somia abana ba grade 6 na bongo rango mwana unale sama o challenged either mentally or physically also mentally kerali challenged ama temu abona ro special akugukilea eko kereta okora kaboida yandi ka okora umwana na baka kera yakorira kuri bonere singing chata proceed maybe ku grade 7 enko moira sako kuna pre-vocational school oma yujusko na ndi vocational igo read na bebe kaino yo okora class 8 ko ri maega to moire polytechnic direct totalinya ko moira high school na bebe kaino ibono clear ere for special groups lakini kipsea for normal and regular asengen chibiro bende te komnyoka kegima na bogo to chutelia ake anene mono engana na gani komanyanga abana mbale barabe bawikira o grade 6 o grade 9 baba kwa na polytechnic direct na bogo kwanira egentekyo na go chutelia anene mono igoro abayiboli nchira kibara bakumanyanga abana babo bakorire buya nabo igonchira kira bego ko basemi anene mono elinde kutwaro manyi buna chisemi cyabana chigendrata oya sana bone kerba ko grade 6 umwana nero na tabo clear na rura ile polytechnic karo kende pre-vocational asengi njo karo kende kwa renga capability ya yo proceed with grade 7 kunyare kana kusega ko gandra grade 7 ngoi kare grade 9 mnabone tukoja kubakora koja tukoja kubakoria mbache bakore Kenya middle Kenya middle years assessment kera ko grade 9 yeye ana ko grade ringa ngayari bija stile yako kara IEP individualized education program na pega ndreta ka grade 9 na ko konyanga tabu ati uwezo boko gandra grade 12 na boko moira pre-vocational tage ndra grade 10 bon na botonya go dive igo bono umuntu orachi kwanchira no mwana asagochia vocational secondary school wagochi no morokia omwalimu ekera turi no moibori no mwana eko gara CBC to kuiwana nturi ko betereria ya no ko irori rero nturi ko irori bana ko betereria batukurangirio moibori twamaterima anya gusa interview twamwa twiri mwana ya saike ngakiuruji tukumutigaga ndere moibori buna ko decide yaro manyene no mwana basi tunakubaliana tu bone kare gocha gwikira no moibori onera ko rangu mwana uyo na maana kulingana na advice yo mwalimu angeire no mwana yani gai good at ochia na togo mo transition na rangi tali buna bono tubwate umuroverio tubwate KCP KCS amatembu na kwagure igaiwa kogenda kubetero kwanda sago chigochi bono dia kubetero lakini bono iga batuko iwana mwibuli buna wanchirana tunaendeleza bila tunaelewana abayibuli mbali bakunya kubulia mabolinga ose below average ose mangana tumanyango nkimine tenaende obuyambo robyobo bwabo abayibuli boyigo njira kibara bakumanya process ya bana babo biyamon bona bakonya buna ncho mwalimu ninga to mwana assessment kusubuna nekia koleta assessment era out of 20 kantu mekeria nek ekerera out of 20 ngoreta bare criteria tugutumika kerera out of 20 na ntubwata 4 levels echi na bakubeka use mwana ubwata 0 to 5 oyinyigale below expectation example 6 to 10 na bonda abeke nigale approaching expectation mbeke 11 to 15 oya aminded expectation we say 11 to 18 katiabu egero you what 19 to 20 uibona exceeded okay nchibuno mwalimu usibuna neck ige expected thing omwana omite tiole buyabona oikanyo ari between 11 mwana what 14 yimbu yali oina rumo ntomo kongona otokote abole bija lakini yo what 10 which maega
oyitara ikabuya buna asine kieta getaike bono ya project tokoteba okay bono tigancha kere 0 to 5 yetu ateba nche na expectation mwana yanyora at least 11 bono onyorire 0 mpaka 5 onyorire 5 mwana yale below kulingana na nche below expectation oibona nkumubekera 1 oya belong to the level of 1 okay akonyora 6 to 10 gatia na bama chikuika sinaga ni TIK ya 11 to 14 to 15 lakini taigeti ikobono ni ga approach o approach no ikanga tura kinturaika okay bone kera miteti kera bwate 11 to 18 gatia ikona ria kortemna naga ni choko kanwa na tenge majority are nyinge goiketo ke 11 to 18 na bana sumuntu minute konyengo somi lakini umuntu yonyora 19 20 uyo gaetani una narengereti koranje na otegeta nyore 18 oetani yocho nyore chance umuntu bona u exceed expectation bono yo below expectation ne toko ma 1 oyo approach eti tomo e 2 na approaching expectations oyo omiteti olebya bona otoko ma 3 alabo yo exceed eti tomo e 4 igeka rumwe ya ko rumwana ari kere 1 natakera ndabo rumwe buri mucha igotaraba number 1 igotaraba number 1 umwana ni sari nero tuko nga poa tatika tu akani tuko tumekerie de poa at CBC ogo demoralize umwana okay umwana yekara kanyora ari kere 2 oinero tuko tebanga bono niga ari fair ya nyama jetira kintaraika bono yo mideti nero average tokorika wood bono nero nyota nantagete lakini yo exceeded 19 to 20 o in excellent in genius otherwise yo isafanya na no mwalimu ya mwana amoitani yakugara I we expected anyo 18 anyo 20 toro jawe dani aswaka gere iko bona exceed ya iko bono bana anda bana baito bono mna bago chakukora grade 6 kipsa baba ko and grade 9 ni bakabwata matema ko kunga Kenya middle years assessment alafu akujulika 12 ntokole KCBE eyere Kenya Certificate of Basic Education ina matemba akujulika la grade 12 bakole bono ngare wadi baisha baiboliga ekera nyoriro umwana ari kere 1 gose 2 gose 3 gose 4 bara chiri bakutubule maswali mwami bono mwana namba ile ngari ikabona anyo ondonyo ari umwana ari kere 1 ochaka gotenga otebo mwana na bele number 1 ondonyo ari umwana ari kere number 4 ochaka kumu review kumurama mubuli nkiege school kya ta kumanyanga ngakire ke batare school egere ba be advised ba materi to ga report card report form which for 4 yaring number 1 2 3 4 kogender bono iga etubate assessment book eyito kumulikira meeting ose exceeding igorioka acho mwalimu amoeresa egere na ya kumanyanga ngayi wenere tabuya na advice yani abaibuli ngakita ijo jibago isaransanka bone ta kiyo gutare school nande then incho school otherwise era abo besana so mwalimu nyakote umubuli yani gututara ryo buryoka ichago jane nyengia tigucha every nande then correct progress yo mwana waye egero manyanga ngayabo arebya bagendera kubwatara no mwalimu kunache talent yo mwana oyo asako genda elinde gero umubuli tawo ko grade 6 yo chagustukera nya mwana oyo tari kwa kende class imego ete mwalimu tana koma igabo ibuli baito my advice tigabatare school frequently egere go check progress ya bana babo na bali mbaito na intu tigatobe wazi wakomodete abaibuli twabatebingi kigenderete ekina kikyale koba nje mona so ikira na ase studio ya Ndizi TV emambia bono kwabeire gotwerera mange anene mono buna mwebange tikigima kurinda singe njo ngota yunga chiteka cyabere chikomnyoka rete nkwe enusu etaika orakwanira bune school yenu ngakimwebange tikigima so murobiro CBC school ya itasinge ya CBC tande twarenge ready twanyote challenge ka to go apply to go JSS classes lakini ndio final into ajotoka binyora ntu abeta ready dio muchakano toka vanish the walls toka rosie building ya bwana ta accommodate abana igonto babwate ntu bwata 7 na 8 na bona igabona toka endreta singe njo tumaitenga CBC is practical oriented ntoka endreta ko rigelinga facilities ngaki chigo ikirana ichito ikirana tichi na mangana na playing ground orocha mangana sports naro ndubwate ground na ende ntoka endreta ko purchase my equipment tugana tukutumeke mepira na kiyango egera abana ba study practicals laboratory
they're under construction as at now. They're under construction, our management, and I thank them. Again, bagul some equipment, some apparatus. Chitubegete aside, chiro rotayari, laboratory are under construction, by end of next week. Ranya very complete, Kelindega toka chibintu vyetu, abana bakora practicals chitakire, ba bwenera bulungi. Igontogandra takoriga. Ase fede omurigeri on DZ TV maybe ngai mugotoka na ende nchera kibara bako baikira. Ase faith kiandege, koko kisi taunia, oli nechigari chianya mira route, lakini kera sakuru kumugonjero. Oso route ya nyachichi, oche kiandege. Osewa kanya waita ndio mugonjero ikikemera. So enchira kocha kiandege na bogo ikorro elindega faith kiandege ne skuru manyakaine no boli likemera no koldu no boli mugonjoro abana poda ba koreta bako mbia munaso ikira na studio ya DZ TV na mange twabwate tware gocha gusanga imambia bano mwanchi muri DZ TV amno twikira omwali bugosanga no muganyo ito nkoba inkoireneria utawe tukubwatira nereri ne kone kinga chibichechi chabeire chiwikira asenchira iyo bwekira nu Abigail Nyanchama na boigo Frida Kiruboye bagako bana inte ko romo chaka no ikachinga kichabo no mugaso wikira chinga kichinde nabaganiriye oburigeria obuya ime DZ TV nabo obwansu bo mugusi DZ TV, obwansu bw'omugusi.